wanah akhwat yang dirahmati Allah kita masih bersama Adi bin Hatim Ar-Atta'i radhiyallahu anhu. Kita tadi telah menyampaikan bagaimana saudari beliau Safanah binti Hatim Atta'i menjadi tawanan kaum muslimin kemudian dibawa ke Madinah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pada akhirnya setelah terjadi beberapa kali dialog dengan Rasulullah beliau pun menyatakan masuk Islam. Setelah masuk Islam, Safanah binti Hatim mohon izin kepada Rasulullah untuk dapat menyusul saudaranya yang telah lari menyelamatkan diri ke daerah Syiria, karena barangkali beliau merasa lebih nyaman untuk tinggal bersama sang saudara. Kemudian juga dengan harapan mudah-mudahan dia bisa mengajak saudaranya untuk turut beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengizinkan tetapi dengan syarat jika ada rombongan yang datang yang berasal dari kabilah Tai agar bisa menemani dan menjaga keselamatan uh, Safanah binti Hatim At-Tai dan Rasulullah percaya mereka pasti akan melakukan itu karena Safanah adalah uh, putri pembesar mereka yaitu kepala suku mereka Hatim At-Tai yang pada saat itu telah diganti oleh putranya Adi bin Hatim At-Tai. Ikhwan dan akhawat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Bagi Adi bin Hatim At-Tai sendiri Pada awalnya dia tidak menyadari kalau ada di antara keluarganya yang tidak ikut dalam rombongan yang diaungsikan uh, dia umsikan. Dan begitu dia menyadari ternyata saudarinya Safanah binti Hatim tertinggal dan kemudian menjadi tawanan kaum muslimin maka tentunya sebagai seorang saudara saudara laki-laki dia mencemaskan dan berharap-harap cemas tentang bagaimana kiranya atau gerangan berita atau keadaan sang uh, saudari. Kemudian uh, kecemasannya itu berubah dengan uh, menjadi suatu keheranan karena dia mendengar saudarinya diperlakukan secara baik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab salah satu yang menjadi faktor permusuhan atau mengapa Adi bin Hatim membenci Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah kecemasan dia, kekhawatiran dia bahawa Rasulullah akan merebut kekuasaan dia. Kemudian tentunya ketika seorang raja, seorang penguasa mengalahkan penguasa yang lain, biasanya mereka akan menghinakan musuh-musuhnya itu. Dan ternyata Adi bin Hatim mendapatkan berita bahawa ternyata saudarinya diperlakukan secara terhormat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhwan akhwat yang dirahmati Allah pada akhirnya sang saudari pun Safanah binti Hatim sampai ke tempat saudaranya berada kemudian begitu sampai dia mencela dan dia marah-marah terhadap saudaranya yang telah membiarkan dia terlantar sendirian sementara dia menyelamatkan diri dengan istri dan anak-anaknya beserta harta bendanya tanpa memperdulikan saudarinya sendiri dan Adi bin Hatim berusaha untuk membujuk saudarinya dan memohon maaf sehingga pada akhirnya dia pun dimaafkan. Lalu tak lama setelah itu saudarinya Safanah binti Hatim menjelaskan kalau dia telah masuk Islam dan dia juga membujuk saudaranya itu agar uh, bersedia untuk menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia katakan apabila dia itu seorang nabi, seorang rasul, maka akan baik akan menjadi suatu kebaikan ketika ada orang yang bersegera menemui dan mengakui seorang nabi sebaliknya jika dia adalah seorang raja seorang penguasa maka dia adalah seorang raja yang bijaksana dia adalah seorang raja yang uh, tidak memperlakukan orang lain dengan semena-mena seperti yang telah dia rasakan maka Adi bin Hatim At-Tai mendengarkan nasihat saudarinya itu dan dia pun berusaha atau bertekad untuk menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah, Adi bin Hatim pergi menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara dalam benaknya masih ada kecemasan dan ketakutan tentang posisi dirinya sebagai penguasa uh, atau kepala suku Bani Tai' lalu ketika berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia dikejutkan dengan perlakuan Rasulullah terhadap beliau yang seolah-olah telah mengenal dengan baik siapa itu Adi bin Hatim At-Tai. Kemudian dari interaksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabat beliau juga dengan orang-orang yang datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Adi bin Hatim berkeyakinan bahawa ini bukan seorang raja atau bukan seseorang yang punya ambisi untuk menjadi seorang raja untuk menjadi seorang penguasa sehingga perlu dia cemaskan dia takutkan bukan itu kiranya pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka satu ketakutan satu kecemasan hilang dari dirinya terutama ketika dia diajak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mampir di rumah beliau Rasulullah justru sodorkan kepadanya bantal tempat duduk agar Adi bin Hatim duduk di sana sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di lantai sebagai penghormatan kepada tamu maka kembali Adi bin Hatim meyakini bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah seorang bukanlah seorang raja atau bukan seorang yang punya misi untuk menjadi penguasa dan menjadi raja sehingga ia tidak perlu cemas Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah dalam kesempatan itu dalam percakapan tersebut Rasulullah sampaikan kepada Adi bin Hatim tangkapan atau pandangan beliau beliau katakan saya rasa ada tiga hal yang menyebabkan anda tidak mahu atau enggan masuk Islam pertama ketika engkau melihat kaum muslimin saat ini adalah orang-orang yang uh, fakir orang-orang yang miskin tapi ketahuilah demi Allah Harta akan datang secara berlimpah kepada mereka sehingga mereka akan kesulitan mencari orang-orang yang berhak untuk menerima sedekah. Kemudian Rasulullah lanjutkan, kemudian yang kedua saya juga merasa Anda tidak mau atau enggan untuk memeluk Islam karena Anda melihat jumlah kaum muslimin sangat sedikit sementara mereka memiliki musuh-musuh yang banyak. Tetapi ketahuilah demi Allah Anda akan melihat akan datang masanya seorang wanita, seorang wanita berjalan dalam keadaan aman, dia hanya menunggangi untanya dari daerah Qadisiyah yang ada di Irak sana, kemudian dia datang ke sini, ke Madinah Al-Munawarah, tidak ada yang dia takutkan, tidak ada yang dia cemaskan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Artinya, pada saat ini Anda melihat kaum muslimin berada di bawah ancaman musuh-musuhnya yang siap memerangi mereka tetapi akan datang waktunya kondisinya akan berbalik bahwa kaum muslimin merasa aman semua ti, semua ancaman-ancaman itu akan tiada akan sirna bahkan seorang wanita mampu atau bisa melakukan perjalanan seorang diri dengan ontanya sendiri dari daerah Irak sana sampai ke tempat saya ini kata Rasulullah Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, saya juga menduga Anda tidak mau masuk Islam karena melihat bahwa yang berkuasa itu adalah orang-orang non-Muslim, bukan umat Islam. Namun ketahuilah, lanjut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ketahuilah bahwa akan datang masanya istana putih yang ada di Babilonia sana akan berada di bawah kekuasaan umat Islam. dan kekayaan Kisra bin Hurmus yang ada di Persia sana akan datang semuanya menjadi milik umat Islam. Kemudian Adi bin Hatim menyatakan masuk Islam pada saat itu. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah, insyaallah kita akan lanjutkan setelah jeda yang berikut ini. <tuh>